Bara tingga lai Muhammad? Limo tingganyo lai ka Musa. Ndak jo talok di umaik ang limo tu doh Muhammad. Mintak kurang baliak kateh, mintak se duo kali satahun. Duo kali satahun. Ah, siko Nabi mantaan kato, "Hei ka Musa, dari 50 ambo perjuangkan, kini tingga limo lai. Kalau ndak jo ambo urang Padang Panjang tu sumbayang, dari 50 tingga limo. Kalau ndak jo talok di umaik ambo, baranti di umaik Muhammad. Ndak umaik den tudok." Nah, jadi kalau ndak sumbayang limo kali samalam, awak berarti Nabi ndak mangakui awak sebagai umat. Tando urang tu ndak ado, Bu. Nyo tando urang tu sumbayang. Kalau ndak urang, ndak ado sumbayang, ndak bawa caliak, ado awak jawi pernah sumbayang. Kabau ge ado sumbayang. Sabab nyo ndak urang dah, Pak. Nan urang nampak sumbayang. Kalau jawi, baa ndak sumbayang awe? Ado ndak urang doh je. Di jawi tu makonyo ndak sumbayang, inyo dek ndak urang. Awak mako sumbayang dek awak urang. Kan iyo urang awak ko ndak? Nan ma nan indak urang mulai bisuak tempo sumbayang lai. Baa ndak sumbayang ni, den banti di urang eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Sama-sama kita hormati para pengurus Masjid Hidayah, Kelurahan Guguak. Malintang tu, Bu? Guguak Malintang, Kota Padang Panjang. Wabil khusus kapado angku niniak mamak, para pemuka-pemuka adat, selanjutnya bapak-bapak beserta ibu-ibu, bundo kanduang, selanjutnya kapado seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat yang telah hadir di masjid pado malam kini. Pertamo dan utamo sekali, marilah kita semua bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala rahmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita bersama. Untuk itu, Bapak Ibu, mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Selawat beriringan dengan salam samo-samo kita ucapkan kapado arwah junjuangan kita, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Aniang jo kan siko pulonyo. Nan ambo sabuik tu, Bu, Nabi. Tapi kalau Nabi tu awak salawaik, Bu, eh. Kalau aniang ibu lah mambagi minum kopi sajo, Bu, ya. Ah, beko ambo lah sudah mangaji, apo tingga di ambo lai, Bu? Ko pengurus ko agak curang, Pak, emang. Awak mangaji minum kopi dibagi, eh. Beko awak sudah ngaji, apo tingga di ambo lai tu? Ah, piriang tingga di ambo lai, eh? Ah, iyolah. Aminun lah dulu, Bu, ambo tunggu 10 minik. Itu se jam 9 se lah litak amak-amak, apolagi lagi jam 10 ah. Kan talok lagi jam 10 ya kan? Sabaleh ndak talok ge dek amak dah. Amak jo lah litak nampak dah. Ndak ado dapek kue dek mak dah. Lai, makanlah, Mak. Beko, ayo tu, Mak. Samo jo ambo, ambo beko lah, Mak. Ambo salamo mangaji ko ndak ka makan-makan dah, Mak. Baik, kita lanjutkan, Bapak Ibu, berselawat kepada Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah, pendahuluan kata, kita cukupkan sedemikian saja. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya di malam hari dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Bapak Ibu, Nabi diperjalankan malam. Dalilnyo Quran, "Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Malam hari Allah perjalankan Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Apo maksudnyo iko, Bapak Ibu? Kenapo Allah memperjalankan malam? Kalau sebaiknyo malalui logika awak tu, dunsanak, kalau dapek Nabi tu siang, jam 9 pagi, Bu, matoari mulai tabik, nampak Nabi tu tabang dek awak ka ateh langik. Murah urang picayo, Bu. Kok ndak, jam 2 malam, sa-Makkah, Madinah sampai ka Palestina, urang lalok sado, Bu. Kalau di Piaman, urang. Kalau siko, urang mungkin ya, Bu, ya. Pi lai ngarati amak, ya kan? Urang lai tahu amak urang. Ha. Ko urang namo dek amak ko. Yo, kadang babeda bahaso sangenek tu, Bu, ndak mangarati lah beko, ambo tarangan. Kalau di Pariaman tu, Bu, manyabuik R tu urang payah. Di urang die, kalau Pariaman tu Piaman je, Bu. Ah, kalau awak di Padang Panjang Kota ko pakai R, manyabuik urang tu urang. Manyabuik garam apo siko, Bu? Garam, kan? Nyabuik bareh? Baras. Oh, bareh. Ah, ambo tahu bahaso siko, Bu. Nah, jadi manuruik logika awak, kalau bisa Muhammad itu barjalannyo siang, capek picayo, tamakan di pangana, ko indak malam hari, malamnyo, Pak, malam 27, pas malam kini ko, Bu. 27 Rajab, patang, tanggal merah kemarin. Ambo sabananyo diundang dek Pak ko patang, Pak. Tapi kebetulan acara ambo malam tadi duo, Pak, di Masjid Raya Pampan, jam 8, jam 10 sampai jam 9 sampai jam 10. Di Masjid Kayu Tanam ini, Pak, jam 11 sampai jam 12 acara malam tadi. Dia kok ndak bisa ambo tarimo undangan, Pak, tanggal 8, tanggal 9 lah, Pak. Ah, jadi dah, Pak. Nah, apa artinya? Kenapa malam? Maksudnya apa? Sungguah kawek dibantuak, Bapak Ibu, sabananyo ikan di lauik nan diadang. Mangko malam manunjuakkan bahwa Nabi kita akan membawa umat, membawa kito mande dari nan kalam kapado nan tarang. Dalilnyo Quran. Apa itu? Akan membawa manusia minaz zulumati ilan nur, dari nan kalam. Kini kito kalam, Pak. Banyak urang nan kalam dengan syariat Islam. Bara banyak sanak kamanakan awak nan indak pandai solat, bahkan indak pandai mangaji. Pesantren, Bapak Ibu, kami menerimo santri, Bu, di pondok pesantren, sareknyo pandai baco Quran, Bu. Kironyo dek ibu yo, ambo caliak yo, patang kami tes. Ambo caliak anak-anak lah tamat SD, Bu. Nun pandai baco Quran, terpaksa ndak kami terima. Sabab di pesantren kami mangajarkan kitab kuning, kitab gundul. Jadi kalau nyo ndak pandai baco Quran doh, Pak, baa kato kami maajan kitab ka nyo? Ni masalah. Itulah model anak-anak awak kini. Ndak bisa baco Quran, lah tamat SD ndak bisa baco Quran, apolagi nyo lah SMP tu. Nyo lah maleh mangaji TPA lai, nyo lah gadang. Apolagi nyo lah SMA, apolagi nyo lah mahasiswa, maleh nyo baraja lai, Pak. Baraja Quran tu nyo maleh lai, nyo lah gadang taruih inyo. Nah, jadi oleh karena itu, kalau kalam dengan syariat, Pak, maka dengan hadirnya Rasulullah, hadirnya ulama, hadirnya Quran, insya Allah kita akan terang dengan agama Islam. Nan kaduo, bapak-bapak, ibu-ibu, banyak kini masyarakat Minang, dunsanak awak, nan kalam jo adat. Adaik Minangkabau tu, Pak, sampai kini lun ado rumah sekolahnyo lai, Pak. Tako di Padang Panjang ko, kok ado? Ado di Padang Panjang ko sekolah adaik, Bu? Tuan niang je, Bu, lai ngarati ambo baso ambo. Baso Piaman ndak ngarati, Bu. Ambo batanyo, ado rumah sekolah adaik di Padang Panjang ko? Aniang jo saparo baru lai. Jaweklah, Bu, beko lalok ibu beko. Ndak ado doh, Bundo. Di ma rumah sekolah adaik tu? Tidak ada. Adaik tu rumah sekolahnyo di lapangan. Adaik awak Minangkabau ko cieknyo, Bapak Ibu. Apa itu? Yaitunyo raso jo pareso. Urang ka surau, awak ka lapau. Baa rasonyo? Ndak baa se rasonyo doh, Tuanku. Ah, tando ndak baradaik awak tu doh. Kini kan banyak urang nan ndak ka surau ko, Pak. Ambo ko caliak Isra Mi'raj langang bana ko, Pak. Kalau ambo Isra Mi'raj baco subuah, sajak di siko, Bu, sampai ka situ panuah laki-laki. Urang sampai kalua, Bu. Tapi di Padang Panjang ko satu-satunyo, antah dek nagari dingin siko ndak tahu ambo doh, Bu. Kok mujua ndak mahasiswa ado, nyo ko ndak cukuik sarami ko doh, Pak. Ah, kama amak-amak tu bayia tu. Nyo ndak baa je doh, Bu. Di kota tu itu model. Ndak ka surau nyo ndak baa, ndak ado nyo sagan, ndak ado nyo malu. Kenapa? Maaf, maaf, Pak, yo. Makin ramai, makin maju masyarakat itu, makin tipis adatnya. Makin abih raso jo paresonyo. Ma ndak ka surau ko ndak baa dinyo doh, Pak. Urang Isra Mi'raj lah diumumkan di minggu-minggu belakang, lah dibuek spanduk, lah disampaikan kepada masyarakat. Ndak ado nyo datang ka masajik doh, Tuanku. Ndak baa-baa se dek parasaan itu, Bu. Nggak apa-apa. Ah, ini namonyo adat yang tipis. Nah, di kalau dalam kalam tu, Bapak, awak kasudahannyo balago pagai, centang perenang, badunsanak bermasalah. Baa masalah, kito samo kalam. Urang kalau lah kalam dengan adat, kalam dengan syariat, bahkan kalam dengan hakikat, bahkan ndak punya makrifat, maka hidupnya hampa. Banyak urang kini, ibu-ibu, pitihnyo banyak, tapi iduiknyo susah. Banyak urang dunsanak, tinggi pangkeknyo, tapi mato ndak amuah lalok malam. Awak ndak ado nan kayo nan maraso. Ado awak nan miliarder siko ko, nan punyo kekayaan 4 miliar ado. Nah, pilih lamak lalok ibu malamnyo kan? Ah, kalau Prabowo, Bu, Jokowi, bara kekayaan di bawah ini ko. Jokowi tu, cek Bu, ado lah payah lalok, Bu, lah kuruih nampak den, Bu, kini. Iyo bana tu fakta, Pak. Ibo lo ambo mancaliak gaek tu, Ibu. Patang nampak den, Bu, gaek tu di muko istana mambagi-bagi sembako. Demi, ayo je. Iyo, ko nyo dek ibo dek Gibran. Sia namo nak Gibran, sia namo, eh? Ah, manolong Gibran, mah. Ah, ko lah masalah, Pak. Awak di Padang Panjang ndak lo tinggi pangkek dah, Pak. Ndak lo awak wali kota. Wali kota di Padang Panjang ko ndak salah ambo Fadli Amran, ndak? Iyo. Lah pensiun, eh? Ah, iyo. Abih jabatan, eh? Iyo, abih masa jabatan. Anak Ibu J, anak Pak Amran, pemilik Yayasan Baiturrahmah Padang tu. Banyak pitih tu mah. Nah, jadi salah kita, Pak. Kecek awak dek banyak pitih sanang awak. Tidak. Kato awak dek pangkek awak tinggi, sanang awak dunsanak? Ndak. Jadi, apo yang mambuek kito sanang? Apo yang mambuek kito bahagia? Apo yang mambuek kito tenang? Yang mambuek kito sanang dan bahagia adalah bilo kito lai terhubung dengan la ilaha. Pagi jam 5 kito lah tibo di masjid tu, bahagia tu, Bu. Jam 10 malam kito lah tibo di tampek tidua. Bisuak sudah sumbayang subuah kito lah mulai lo, nan ma nan dinas, dinas. Nan ma nan ka pasa manggaleh, manggaleh. Nan ma nan ibu rumah tangga sajo, nan manyasak, mancuci, silakan. Beko jam 9 pagi kito lah bisa lo duha. Ah, tu sanang urang tu, Pak. Di sanang urang tu jan dicaliak dari kayo. Si anu tu Tuangku, lah kayo kini Tuangku, lah sanang no. Tidak. Si anu tu lah tinggi pangkeknyo kini, lah sanangnyo. Tidak. Di orang yang sanang tu bilo ko, bilo lai bisanyo melaksanakan perintah Allah dan bisa pulonyo manjauahi nan dilarang oleh la ilaha. Tu hikmahnyo Nabi barangkek malam. Setelah itu, ibu-ibu, Rasulullah dibawa ke Hijir Ismail. Tahu ibu-ibu Hijir Ismail? Aniang berarti ndak tahu tu dah. Hijir Ismail tu bagi bundo-bundo, apak-apak yang alah pai ka Tanah Suci, nan lah tibo di Ka'bah, sudah ini Hajar Aswad, jalan kito kamari buat tibo siko ado setengah lingkaran, bundo, itu namonyo Hijir Ismail. Di dalam Hijir Ismail tu Rasulullah bertemu dengan dua orang lelaki. Yang pertama Hamzah. Hamzah tu baduo baradiak dengan ayah Nabi. Apo dek Nabi tu, Bu? Kana-kana lah dulu. Baduo baradiak jo ayah Nabi, apo Nabi tu? Paman. Apak, Bu, ya. Kalau urang Minang, apak. Kalau urang Quraisy, urang Makkah, yo paman dinyo, sababnyo bamamak ka apak e. Kalau awak di Minangkabau ndak, awak bapak kalau baduo radiak jo ayah awak. Nah, nan kaduo, Ja'far, Hamzah apak Nabi, Ja'far adiak Nabi sanak bapak. Tidur Nabi di antara dua orang lelaki ini, menghadap Nabi kapado apaknyo nan gadang, membelakang Nabi kepada adiaknyo yang ketek. Artinya apa? Nabi maimbau kepada seluruh masyarakat Kota Padang Panjang supayo hormat ka nan gadang dan sayang ka nan ngenek. Baa awak di Padang Panjang ko, lai iyo romaik awak ka nan gadang, Bapak Ibu? Tu batigo salabiah bisu baa je urang Padang Panjang. Oi, sagalo urang, ako nan urang je ambo tanyo pulo lai. Nan indak urang aniang salah di. Sagalo dunsanak ambo nan urang, lai hormaik awak ka nan gadang? Ka lai banyak urang nan indak urang aniang aje. Ragu manjawab, ko nan urang je ambo tanyo ko nyo. Kalau nan indak urang aniang lah. Sakali lai, lai hormaik awak ka nan gadang? Nah, ma nan aniang gagu ambo tu nyo tu. Wak jawab, minta ka Tuhan tuntuang selalu nan manjawab tadi, lapang razakinyo. Amin ya rabbal. Nan indak amuah manjawab tu busuak atinyo. Amin lo je. Nah, kalau iyo lai hormaik ka nan gadang, kito pareso lo ibu-ibu. Ibu-ibu ko nan acok salah. Lai tahu ibu, ma nan gadang awak pado suami wak? Pikia lo, ma nan gadang awak pado suami? Ragu lo e manjawab. Ragu lo e, Pak. Tibo aia amuah jo lamo awak mangaji ampak je. Awak janji laki 9.30 tadi, Ibu, ye. Alah, abih wakatu amuah. Alhamdulillah, makasih, Mamak. Ko iyo bana. Iyo lasuah mangaji. Tu ado lo ciek lai. Tu ambo lo tu, Bu. Ah, iyo. Agiah aia duo dih, ado wajah ka lancak batua. Lah, sakali lai ambo tanyo, sagalo amak-amak, ibu-ibu, bundo kanduang, dunsanak ambo sadonyo, ma nan gadang awak pado suami awak? Adi mena, apo nan gadang? Apo ni? Anu apo? Sumbarang Jawa deh nyo gitu ah. Anu eh. Anu apo nan gadang? Umua eh. Cek boko anu. Astagfirullah, maaf, Bu. Ibu manyabuik umua bunyi anu eh je tadanga dek ambo. Umua eh, adiak ah. Salah, Bu. Banyak umua nan gadang umua pado suaminya. Contoh Nabi Muhammad, Khadijah bara umua raso? 40. Nabi Muhammad bara umua? Ah, berarti salah jawab ibu tadi tu. Ah, batua jo anu tadi tu lai. Apo nan gadang, Bu? Umua salah. Apo lai? Ya, betul. Derajatnya sebagai pemimpin rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki itu adalah pemimpin wanita. Di posisi suami ko mau, Ibu, kok bansaik bagai suami wak, kok tukang ojek gai suami wak, kok tukang angkek bagai suami awak. Ndak kayo suami wak tu doh, Tuangku, karajo bakabun baladang tu nyo ah. Tapi kalaupun nyo miskin, tetapi derajatnya sebagai pemimpin tetap kito hargai. Mamak kan lain-lain model, Pak. Wakatu tampuak lai bagatah, pitih awak lai banyak, hanyo uda-uda ka awak ko mah. Uda je. Tapi bilo awak lah mulai miskin, pitih awak lah mulai abih, apolagi awak seteruk lo nyo. Ah, ndak ado carito itu. Di ari nyo, "Ma nasi den?" Tu nasi den mejek. Baambiak-ambiak lah tu. Wow. Aduh. Awak ado lah sakik mah, Pak. Cubo awak badan sanang tubuah sehat mode ko. Lun jago lah dikocok ne talua awak tu, Pak, tu. Iyo, talua ayam ras. Ayam talua itiak tadi kocok eh. Udah lah lo mulai. Itu wakatu lai badan sanang. Tapi bilo awak lah tuo, lah sakik, lun tantu amak-amak tu model tu ka awak dek. Caliak dek amak-amak perjuangan apak-apak. Pai pagi pulang patang, peras keringat bantiang tulang. Dapek pitih buek umah untuak bini, dapek pitih bali oto untuak bini, bali onda untuak bini, bali tanah untuak bini, bali ameh. Ah, untuak bini. Ado apak-apak makai ameh, Pak, awak? Ibu jo nan baameh nyo. Bali subang gak sakilo. Ko galang lah sampai ka katiak ko, ha. Ndak babaju gai lai doh. Kaki lah bagalang lo di induak ko kini mode. Ah, itu bantuan apak-apak berjuang waktu badan kami sehat, tubuah kami sanang. Tahukah ibundo, tahukah ibunda, tahukah dunsanak yang perempuan, apa tujuan lelaki? Mako semuanya dikorbankan untukmu. Satu harapan kami, lah tuo suami ko, tolong kamehan kami lah tuo. Lai tadanga di uni. Ko indak lah tuo laki e murah deh mamindahan ka dapua je lai. Ko di dapua je udah lalok li baa. Ah, cek laki e jadi. Adolah kau agiah nasi alah. Iyo, awak lah stroke tu lah manggigil kecek lai. Ah, ko maaf, maaf, maaf. Kato Rasulullah, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Ah, jan, Bu, awak lah ka Makkah, lah naiak haji, lah umrah, alah solat tahajud, alah duha, alah basadakah, alah semuanya. Tapi suami kecewa. Jan ka derok masuak sarugo. Hati-hati, Bu, suami. Kadang ibu amuah samo ariak-ariak suami. Suami lah tuo, ko anak e lah gadang-gadang di Jakarta lah mangirim pitih, nyo raso suami ko ndak paguno se lai. Ah, kecewa suami, sakit hati suami, Bu, ndak senang hatinya. Ibadahmu semuanya ditolak, tidak boleh masuk surga. Kalau kami-kami laki-laki ko lah ka masuak sarugo, sado alah ko. Yo, kami apo manyabab misalnyo ko dak ado lah. Kalau ibu-ibu tarhalang dek kami. Kami apo, kami langsung mati, langsung masuak sarugo kami lai. Sabab kami laki-laki. Nan banyak dalam narako tu padusi. Laki-laki, alah jaleh masuak sarugo sadonyo ko. Apolagi ajo baju merah ko. Ka masuak sarugo lo rencana e ka mako. Iyo, rencana e masuak sarugo. Lah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, hormati suamimu. Yang kedua, ma nan gadang lai ko? Nan gadang di awak Bapak Ibu adalah ibu dan bapak. Ah, ko untuak laki-laki lai, Pak. Laki-laki ko panyakik e, Bapak Ibu, ciek e ko nyo. Sajak wek e babini, sajak nikah ka Padang Panjang, lupo ka induak. Ah, ko laki-laki punyo karajo. Mulai babini, dapek bini tu rancak, Bu. Bantuak urang bini tu dapek dinyo. Kulik kuniang, warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang, sabana rancak bininyo. Dicaliak induak lah tuo, lah buruak, lah busuak. Kalau bini tu yo rancak, tapi ketahuilah apak-apak, tamasuak diri ambo, saburuak-buruak induak, sabusuak-busuak induak, satuo-tuo induak, sabungkuak-bungkuak induak, bisa induak awak dituka, apak-apak? Oh, induak bisa dituka. Tapi bini ko bisa dituka? Ah, laksanakan. Iyo, kalau ka lupo lo awak ka induak awak dek inyo, yo. Kadang bini ko yo nan mempesona. Yo bana rancak. Ah, sajak babini, congko ayam dapek ubi. Urang siko tahu mah, ayam kalau dapek ubi, cubo lagi ayam ubi. Ah, yo bana ubi tu jo dicotok e, Pak. Ndak tantu anak e, ndak tu kamanakan e, ndak tantu induak e dah. Nan jaleh ubi ko ditutuih e lah. Ah, tu panyakik laki-laki tu, Pak. Ah, ibu ibarat ubi. Ah, yo bana ibu. Jadi patutuah bini tu jadi kajo den siang malam. Ndak takana ko induak e ampia salayang bawah nyo. Bara tu sakilo satangah kamari nyo, sakilo lah tu nyo. Ah, ndak takana-kana induak tu lai doh. Manelpon, "Yuang, di ma?" "Lai mak ko ado anu, ah, di Guguak." Guguak Palantang, anu namo tu? Iyo, ndak jaleh mek dah jauah. Siko ndak ado merek ko, alai ko. Guguak Malintang. Awak lai di Guguak Malintang, Mak. Kamari lah yuang, Mak, kurang sehat. Ah, jawab e die, "Tunggu lo, Mak, awak kecek ka si Dewi lo," je. Minta izin lo ka bini ko lo mancari induak, induak rasaki. Ah, ko apak-apak, maaf ambo, ah. Ndak buliah lo apak-apak masuak sarugo ko doh, kalau induak tidak reda. Jadi, kalau kami laki-laki ko, Bu, terhalang masuak sarugo karano induak marah. Kalau ibu-ibu, amak-amak ambo, etek-etek ambo di uni, ndak buliah lo masuak sarugo kalau ndak reda suami. Dipandai-pandailah basuami, apolagi nan matah-matah, nan ancak-ancak tu, ha. Kini panyakik itu apak, sajak Android ko lah ado, sajak HP Android, lah basuo mantan e die. Ko nan matah-matah nan ancak-ancak ko itu model tu. Sobok mantan di Facebook, lansuang Messenger. Di Messenger minta nomor WA, kan tantu deh tu, ah. Dapek nomor WA, lansuang chat, chatting. Sudah chatting, langsung video. Ah. Cubo tanyo apak-apak ko, lelaki yang mana yang sanang hatinyo, istrinyo video call jo laki urang? Ndak surang alah kami nan sanang hati tu. Awak itu bacaliak no laki pulang. Tunggu sabanta, Bang, suami wak di rumah lai. Muah aja. Yo pakai. Kan karajo setan dapek deh tu, Bang. Ah, kok tahu suami wak tu, Bu? Ah, baa kajadian tu lai? Paja nan awak telepon tu, tantu tu mangameh awak lai, Bu. Caliak se lo tantu awak lai, Bu. Ah, hati-hati ibu-ibu nan rancak-rancak, nan matah-matah, tapi amak-amak nan tuo ko ndak ado deh ko deh. Ko lah ka masuak sarugo, eh, baju sadolah lai. Amin. Makanlah mak nak makan. Iyo, ndak ado ko ado nah, HP Android di baliak anak, ndak lo, amuah, sia ka di video call lai. Mantan pacar lah mati. Iyo, iyo kalau lah angkek ko kan lah 60, lah 50 amuah, Mak. Lah 66. Apo tu eh kalah mati dek ko. Tapi Tuhan masih sayang jo ka amak lai, Mak. Ah, masih iduik jo amak lai. Ah, wah, oh, ande, oh, amak-amak nan di ujuang tu, dek kalah turun tu. Atau lampia lo tu lah, tak banda lamo lo tu lah. Nah, dianggap selesai kaji awak tentang itu, berarti pulang beko bebo, hormati nan gadang, hormati ibumu, hormati orang tuamu. Di sasapik-sapik balai, apak-apak, gak sakali saminggu, caliak jo lah induak awak. Minimal, teleponlah induak awak. Jan beko lah ilang jo ribu dek gatuih, dek kano istri, dek kano anak ancak-ancak, mauruih anak dan istri, ndak takana induak. Induak kecewa, anda sengsara, hidup tidak berkah. Setelah itu Nabi dibawa ke tapi telaga Zamzam. Dari Hijir Ismail tu, Bu, ka Talago Zamzam sakilo labiah kurang. Tibo Nabi di Talago Zamzam, lai tadanga, Bu? Barasiah pado pakai mic, nak? Barasiah asli, nak, Bu, nak? Orisinil. Nah, kalau pakai mic ko, Bu, tadanga di lua ndak lalok lo mato urang. Nyo lah ka lalok paja tu lai ko. Yo, ari lah jam 10 nyo lalok paja, awak mangangak dari kecek ni ko, Bu. Sabab nyo ndak tantu jo mangka dek lo. Ari dalam surau ko lai tadanga, Bu. Sampai ko ndak tadanga di, Bu. Ambo takuik jo, Bu, ambo lah payah jauah jo dari Pariaman. Baliak ambo beko kaji kiro ndak tantu di, Bu. Ba ndak tantu ndak tadanga. Sadareh tu suaro ambo ndak tadanga. Lah, tibo di Hijir Ismail, lansuang Nabi dibaok ka tapi Talago Zamzam. Tibo di situ, dibadah Rasulullah dengan tunjuak Jibril. Diantak, Bu, tak, di bawah jakun ko ado lubang. Kalau urang laki-laki kan bajakun. Kalau gak kuruih, model mamak ko, caliak lah balubang. Tapi kalau badagok model uda ko ndak. Model ambo ko ndak ado balubang, sabab ambo gak badagiang. Ko amak ko. Ajo, lai ado lubang ado jo. Ndak gak kuruih-kuruih lah. Ado lubang ado. Operasi ndak. Ado di bawah jakun Nabi ko lubang. Diantak dek Jibril. Tak, dibacokan kalimah la ilaha, lansuang balah dado Nabi tu, Pak. Dengan satu kalimah sajo dunsanak, balah dado Rasulullah. Bara tajamnyo kalimah tu. Di Padang Panjang ko, Bapak Ibu, lai ado jo urang mambaco la ilaha illallah tu lai? Lah jarang dak? Kalau dulu, Bu, tiok masajik sudah sumbayang tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, ndak ado lai doh, Bu. Tolong kecekan ka imam tu, Mam. Tolong baco diang la ilaha illallah den turuikan. Tahanan di maleh ane. Tahu ka dunsanak, sudah sumbayang tu tampat yang ijabah. Bacolah wa ilahukum, Allahumma antas salam, ayat kursi. Baco subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar. Lai ado tu. Sambuang dengan fa'lam annahu la ilaha illallah. Satu kalimah la ilaha illallah dibaca, labiah barek timbangnyo di langik dan bumi, Bapak Ibu. Ndak manga-manga subhanallah, ndak ngapo-ngapo alhamdulillah akbar. Yang paling berat, yang paling hebat, kalimah la ilaha. Ambo sarankan Bapak dan Ibu, salamo iduik, minimal wak baco la ilaha illallah tu 70.000 kali, Bu. 70.000 kali salamo iduik, kalau bisa. Ha, ko indak sudah sumbayang, imam se tingga, nyo lah lari. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ha, nyo lari kalua lai. Ko imam baco subhanallah, nyo lari pulang lai. Tanyo dek malaikat di pintu, "Kama ang?" "Wak sak cirik kaik je." Tadi sudah magari, wak cirik, kini cirik lo ang liak. Tiok sudah sumbayang, yang cirik ko je Nabi. Cek Jibril. Nyo maleh bazikir, Pak. Nyo maleh batasbiah. Nyo maleh bertahlil. Lamo na wakatu dinyo. Padahal nan dikaja kalua tu ndak lo ado di ibu tu dah. Manga tibo di lua, paling mojek. Sawah ka ladang, cubolah labiahan gak 5 minik, madok ka Tuhan. Ko model panyakik masarakaik kini, maleh zikir, maleh tasbih, maleh tahlil, maleh takbir. Jibril, sakali la ilaha illallah saja, tabukak dado Nabi Muhammad, dikaluakan hati Rasulullah, dibasuah hati dengan air talaga Zamzam, dikaluakan alaqatus soda. Alaqatus soda tu tampaik ubili, bo, tampaik setan. Kalau di awak 10, kezib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sama'a, Hasaik, takabua, lobo, tamaa. Lai ibu-ibu bahati? Oi, urang lai awak bahati? Oh, urang disabuik baru manjawab. Ditanyo lai, lah baibu, lai ibu bahati, aniang je deh. Oi, urang lai awak bahati lah. Lah, kalau iyo ibu lai bahati dunsanak ambo, lai pernah awak sakik ati? Lai mangaku tu ndak baa. Kalau lai mangaku dunsanak ambo siko tu. Kalau sakik ati, Bu, iko nan marasai awak, ibu sakik ati ka ambo, ndak ambo rasoan tu doh, ibu yang rasoan. Ibu nan indak ka lalok malam, gulo ibu naiak lo dek tu. Urang panyakik ati ko gulo naiak udah. Paneh ati naiak gulo tu. Jo darah-darah naiak tu sataruih leh. Lah, jadi permasalahannya apa? Hati, sungguah kawek dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun hati Nabi yang dibarasiahkan. Sabananyo hati masyarakat Padang Panjang guguak malintang. Hati awak ko payah, Bu. Kadang hati tu sanang, kadang hati tu sakik, kadang hati tu ibo, kadang ado lo maloyo. Maloyo tu apo tu? Kalang. Maloyo kalang den mancaliak paja. Nah, jadi dengan ini, kenapa Rasulullah dibarasiahkan hati? Karena Rasul ka manghadap Allah. Awak ka madok Allah limo kali samalam, amak-amak, tolong barasiahan hati. Kalau ndak galau, Bu, Allahu Akbar. Ah, takana ampulai nan partamo. Takana suami nan kaduo. Suami wak bara, eh? Ah, nan ciek tu je kana. Kok bakana nan kaduo, Allahu Akbar, ampulai ciek, baru bilo lah ka dapek pamilih. Nyo sumbayang, pi panganai ka suami, nyo sumbayang, panganai ka anak, nyo sumbayang, panganai ka harta. Kenapa? Karena Anda belum mampu mengosongkan hatimu untuk menghadap Allah. Nyo rumus madok Allah tu, dunsanak, babihan isi ati lu. Kok ndak, malalala, Bu. Pitih takana, anak takana, suami takana, mantan takana. Awak pakai mantan lo mah dulu. Waktu sekolah dulu, mantan waktu kiro sumbiang. Ha, tabayang-bayang dek wak gigih paja tu. Gigih tabayangnyo laki mantan waktu sumbiang. Si Ombing namo e. Ah, bagaimana supayo hati konsentrasi mengingat Allah? Rumusnya bagaimana? Rumusnya, Bapak Ibu, hilangkan alam ini, habiskan alam ini dalam hati Anda, sampai-sampai yang ado di hati hanya zat Tuhan nan bernamo Allahu Akbar. Setelah barasiah hati Rasulullah, dikatuik dado Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, distempel pungguang Nabi dengan khataman nabuwah, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Setelah itu, dijapuik burak ka sarugo. Tibo dalam sarugo tu, Bu, burak 40,000 burak sado, Bu. Caliak burak lah manjo, sanang. Ado sikua di suduik burak tu. Mangalai burak kuruih tu. Tibo Jibril. Iyo burak ndak urang sih. Ado nan lalok di suduik. Urang Minang ko maraso se capek. Burak di sarugo di suduik dicaliak lo urang nan tingga di suduik. Ndak ado di suduik nan lalok tu, mamak tu samangaik ah. Ah, burak lah kuruih ya. Assalamualaiki ya Burak. Waalaikumsalam ya Jibril. Ada apa? Kenapa engkau Burak manuang jo? Kato Burak, ambo damam Jibril. Dek a tasapo ang? Indak tasapo doh Jibril, ambo rindu. Rindu kenapa? Ambo rindu ka Muhammad. Siang manjadi angan-angan, malam jadi buah mimpi. Nasi dimakan taraso sakam, aia diminum taraso duri. Ndak amuah lalok mato ambo, pangan ambo ka Muhammad sajo, Jibril. Kato Jibril, "Oke, ya, Burak, pucuak dicinto ulam tibo. Ambo kamari memang manjampuik engkau untuak diracak oleh Nabi Besar Mustafa Muhammad." Ah, mandangan mode tu, Burak tu langsuang sehat, Pak. Mangaletang, trak. Ha, bulu nan kusuik tu langsuang barasiah, Ibu. Mato nan masih lakannyo, dak ciek mato barasiah lah. Langsuang tabang ka dunia. Syu, yu, yu, tap. Tibo di adokan Nabi. Tibo di adokan Nabi, Nabi malonjak ilia, malonjak mudiak, manjo di hadapan kekasih Allah. Kato Jibril, "Ala tastahi ya Burak? Adakah engkau tidak malu, wahai Burak? Ini kekasih Allah, Nabi akhir zaman. Ini Muhammad, engkau malonjak ilia, malonjak mudiak, malukah engkau?" Mandanga itu, Bu, sakali tagah sajo jo, Bu, lansuang Burak tu aniang. Burak sakali tagah, ibu-ibu, baganti. Yo, sakali lai lah. Burak sakali tagah baranti. Tu Burak tu, ah. Ulanglah sakali lai, Tuangku. Burak je sakali tagah. Awak bara kali ditagah dek sutek bagunjiang? Tiok wirik e gati ambo jo bagunjiang tu haram, ghibah haram, fitnah haram. Pilih ado baranti amak-amak bagunjiang? Ha, ndak. Kadang Jokowi tu dipagunjiang dek, Bang. Ndak level ge jo Jokowi tu doh, Bu. Jokowi, Prabowo dipagunjiang dek. Kalau Anies ndak mau pagunjiang doh, sabab Anies pilihan dek. Ambo tahu tu, Bu, urang Padang Panjang miliah Anies Baswedan. Yakin ambo tu. 98% tu. Nan ndak mamiliah Anies tu nan gak andi-andi tu je tu. Ambo ndak tim sukses ge doh, Pak. Cuma, Pak, ambo manyampai tu tugas ambo, tugas kami ulama ko manyampai ka masyarakat pilihan yang rancak tu sia. Nah, kan manjawab tu Anies, ya kan? Ah, ndak buliah pagunjiang tu lah. Tapi kalau Prabowo dipagunjiang tu, sia cek lai tu nan putiah rambuik tu? Ayo, beranjat, beranjat, yo. Sia namo tu? Uni bantuak kenal lo jo paja tu. Bilo sobok Uni jo Banjar tu? Di TV. Alah, jadi bagunjiang ibu, ah. Ko ibu-ibu. Ambo tahu ibu-ibu, kalau ndak bagunjiang tu, Tuangku, sampik palo, Tuangku. Tapi kalau lai dapek mampagunjiangan laki urang, minantu urang, apolagi laki dipagunjiangan. Ado laki den payah kini dek kau. Payah baa, ndak talok sabagai alah juo. Ndak talok sabagai alah juo laki disabuik ka urang. Karena aib laki wak disabuik ka urang. Ha, jangan ibu-ibu. Simpan jo lah aib itu, jan disampaian. Apolagi aib urang lain. Lah, setelah itu Nabi, Bapak Ibu, naik ke atas Burak, lompat pertama, ais diam, tibo Nabi di Tayyibah. Parantian partamo, Pak, Tayyibah. Tayyibah tu namonyo kini Madinatul Munawwarah, Madinah. Di Nabi dari Makkah ka Madinah tu, Bu, sadatiak. Dari Makkah Madinah tu 478 kilometer. Kalau ambo, Bu, naiak dari Makkah tu naiak oto, dari Madinah ka Makkah pagi jam 9, ah, magrib tibo di Makkah, Bu. Sahari dari Madinah ka Makkah tu. Ah, kalau Nabi sadatiak je, Bu. Ais, diam. Lah, tibo langsuang. "Inzil ya Muhammad, fasalli rakataini." Turun engkau Muhammad, dan sumbayang engkau dua rakaat. Oke, turun Nabi Muhammad, sumbayang Nabi dua rakaat di situ. Sudah Nabi sumbayang, naiak ka ateh burak baliak. "Eh Muhammad, tahu engkau di mana engkau solat itu ya Muhammad? Adakah engkau tahu di mana engkau solat?" Kato Nabi Muhammad, "La adri." "Eh Muhammad, situ engkau solat namanya di Tayyibah, dan di situ engkau akan dikuburkan nanti." Aku kaji li, Bu, ah. Nabi tibo di Madinah. Madinah tu tampek pakuburan Nabi kini. Artinya apa? Artinya Nabi maingatkan kepada seluruh masyarakat Guguak malintang Padang Panjang ini. Kama jo pai, apo jo karajo, tolong kana bana, bahwa iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akiraik. Baa dunsanak ambo di Guguak ko, lai ka mati wak sado ko? Ulang baliak sado dunsanak ambo, apak ibuk, yo lai ka mati awak? Mati tu bahaso Minang yo pulang kampuang, kembali maut. Jadi kampuang awak ndak di Padang Panjang ko doh ni. Kampuang awak ndak di Sumatera Barat ini, ndak di Indonesia ini, ndak di dunia ini. Kampuang awak nan sabana itu di akhirat. Kalau pulang kampuang tu ndak amuah sumbarang e doh, Bu. Bajalan babuah batih, malenggang. Nah, tu dah awak adaik lai. Bajalan babuah batih, malenggang. Ya, buah tangan awak. Kalau pulang awak dari Jakarta, apo oleh-oleh bawa, Bu? Dodol. Pulang dari Medan, a dibawa? Salak. Pulang dari Pakanbaru, a awak bawa? Neh, pulang awak dari Padang, a dibawa? Kuang. Pulang awak di dunia ka akiraik, a dibawa? Lamang apo? Sumbarang jawab je. Amak-amak ko ado-ado je pangana. Manga lamang ge jawab. Apo jawab tadi? Amal. Oke. Jadi melah amal. Lamang ge sumbarang jawab. Sia lo nama, ado lo sutek manunjuakan siko tu. Kalau mati bawa lamang, ado tak? Ya, amal. Oke, kok nyampang bisuak pagi. Nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik. Mati wak bisuak pagi, alah cukuik amal tu nan ka dibawa. Ah, mulailah beko sumbayang tajuik malam lai. Iko kan kini banyak urang mati, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, salawaik indak, baco Quran indak, ah, inyo lo nan mati dulu tu. Mati lo, eh. Bayang ndak do umua, Bu? Ka surau dia dajan, puaso maleh, basadakah 2000 talok dia nyo. Urang ka Isra Mi'raj, ah, dituka ni ka Pasar Padang Panjang tu piti badarai tu. Tukang piti darai cek ni, ah, tu urang ka Isra Mi'raj beko malam, ah, untuak sadakah. 2000 sadakahnyo akan masuak sarugo lo rencana tu. Tak apo-apo je mode. Ah, jadi Bapak Ibu, kalau alun cukuik lai, ah, tolong mulailah. Bacalah Quran lagi, banyaklah bersalawat lagi, berpuasa sunnahlah Senin Kemis, haji dan umrahlah kalau banyak rasaki awak, banyaklah bersadakah. Kalau ado ameh awak, galang ameh awak, ah, sadakahlah lai. Jan diandok-andok je, Bu. Kalau diandokan, anak bacakak bisuak awak bateh. Bawa ka musajik agiah ka pengurus tu, ah. Ko ketua, ameh ambo ado 20 ameh. Ambo mungkin lah ampia ko, Mak. Mak lah bara umua kini? Lah 66 nak, Mak. Ah, kalau ado ameh, galang, subang, agiahlah ka musajik lai. Kok ndak, ndak ado guno doh, Mak. Paningga Mak dibagi dek anak cucu Mak. Ancak sadakahan ka pondok pesantren, sadakahan pambangunan masjid. Kok ndak diandok-andok jo, galang ko 20 ameh dibawa. Alun ko dukua ko 30 ameh lah ko. Ah, subang e 10 ameh lah. Alun cincin e lebo, ah, diandok ne, ado lo pandok ne, kadam e, ah, di bawah tanah dek tak dibawa. Ah, mati nanti anak bacakak samo anak di rantau jo anak di kampuang. Uni nan di kampuang, ameh amak, uni nan mangamehan sado e. Ah, bacakak, ancak agiahan ka musajik. Kok ndak ka ambo agiahan. Ya, ambo lagi mambangun pondok pesantren dek bo mah. Di ma lah tuangku ya. Ah, kok ado gak 10 ameh jadilah. 10 ameh surang jo awak sadakah lah ko mah. Kok indak, kalau ka basadakah, dicari pitih nan paliang dak barago, 2000. Kadang tigo kali karuak itu. Karuak partamo, 100, masuak lah dia. Karuak sakali lai 50, masuak lah. Karuak sakali lai 20, masuak. Karuak sakali lai, nampak urang mandagang ladiang. Ha. Urang mandagang ladiang tu bara tu? 1000 nyo ni, sia ko ambalah lah. Kalau 1000, Pak, ambalah kecek e. Ah, kalau 100.000, Pak, sabuah tu Sutan Malin Ameh. Bagindo Pono tingga di Rajo Langik, 100.000. Tapi kalau 2000, sia ko dah ambalah lah. Gaya siang-siang je mode. Lah, ni Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu Rasulullah berangkat. Lompek kaduo tibo di Madyan, katigo Bukik Tursina, kaampat Baitulahmi, yang kalimo Nabi tiba di Masjidil Aqsa. Antara Baitulahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Limo kali Nabi baranti, Bu. Taibah, Madyan, Bukik Tursina, Baitulahmi, Masjid Aqsa. Limo kali parantian, Allah caliakkan 17 pamandangan. Nan partamo, Nabi mancaliak urang mangguntiang lidah. Krak! Kuduang lidah, Pak. Krak! Putuih. Kuduang tu lai tahu urang siko tu? Apo? Putuih lah. Sakik, Bu. Kok dak picayo, Ibu, cubolah guntiang lidah Ibu. Agak sangenek jo, cubo beko tu, Bu, rumah. Ndak usah udah lah suruah guntiang, awak guntiang surang ni, ambiak dah. Ah, kok sakik rasonyo. Sia urang nan mangguntiang lidah ko, Jibril? Iko ustad. Katik-katik nan tukang baco khutubah. Urang nyo suruah solat, tapi nyo ndak pernah solat. Urang nyo suruah bayia utang, nyo ndak amuah bayia utang. Urang nyo suruah sadakah, tapi nyo ndak amuah sadakah. Tamasuak ibu-ibu nan pagunjiang tadi, ciek. Di para ustad, para tuanku, para katib-katib di mimbar, para angkuliak mamak, para pemimpin yang menyuruh orang berbuat baik, sementara dia tidak membuat, maka mereka ini akan memotong lidahnya nanti di akhirat. Yang kaduo, Nabi mancaliak urang baranang di Sungai Darah jo nanah. Ado nanah, nanah tahu ibu nanah? Darah tahu? Ah, nanah jo darah tu sabatang aia di bawah tu. Pernah ibu mancaliak nanah jo darah sabatang aia? Ah, nanti di akhirat. Dalam nanah jo darah tu, Bu, nanah jo darah tu manggalagah dek kaangekan. Anyo situ tingga di uni tu. Ah, baganang tu. Tio tacogok kapalo e, tibo batu sadang ko ciek, tak, tibo kapalo e. Tabanam liak kate. Tio tacogok kapalo, tibo batu dalam sungai nanah jo darah tu. Ya Jibril, sia ko Jibril? Ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Urang ma ko Jibril? Urang Pariaman ko urang Padang Panjang? Ko urang nan di Guguak ena ko? Astagfirullah. Urang Guguak Padang Panjang ko nan baranang Sungai Darah ko? Iya. Apaan kerjaannya ni Jibril? Inilah urang Guguak Padang Panjang, nan mamakan riba, julo-julo tembak, julo-julo batak, deposito haram. Ah, banti lah, Bu. Lamak na julo tembak tu deh, Pak. Salang 10 juta, bayia 12 juta. Tu julo-julo tembak namonyo tu. Salang patang beti di bank 100 juta deposit. Deposit tu, Pak, bungoe 2%. Berarti 100 juta, bauntuang 2 juta. Bagi 12 bulan. Nah, itulah dijapuik-japuik ke bank tu. Ndak buliah ba bank tu, ko buliah. Manyimpan piti di bank boleh, nyalang piti di bank boleh, ndak masalah. Cuma nan salah tu maharok bungo bank. Ambo lai ba bank pakai BCA, pakai Mandiri, pakai BRI, pakai BNI, ambo bayar. Tapi ambo guno untuak transaksi, ya, Pak. Untuk memudahkan kito bertransaksi. Balanjo awak ka 100 juta di toko bangunan untuk pesantren. Ah, dikirim sajo jo rekening. Tapi kalau awak malatak piti di bank, untuak maharokkan bunganya, depositonya, mako ini jelas riba. Atau julo-julo tembak namonyo cek urang ini. Salang piti 10 juta, kek paja surang tu, atau beko dibayia je 1 juta 200 sabulan, 1 juta 200 sabulan, 1 juta 200 sabulan, 10 bulan tunas. Mako ini hukumnyo haram, mamakan riba. Atau Bapak Ibu, disalangan piti urang limo ameh, atau dipacik ladang e, sahinggo hasil ladang tu awak so maambiak taruih. Itu juga tidak boleh. Setelah itu, Bapak Ibu, manjua jariang di ateh batang e. Ko jariang den sabatang babuah, balilah. Dibali urang 1 juta. Kiro dapek di urang tu limo karuang. Ha. Banyak dapek lai. Rugi awak. Atau jariang tu ndak babuah doh. Ah, mako urang punyo, urang yang mambali yang rugi, Bapak Ibu. Jadi oleh karena itu, pemakan-pemakan riba ni, Bapak Ibu, ah, ko lah maleh mandangan ko. Kalau ado nan mamakan riba tu, nyo pulang aja lah itu. Ko ka awak nan kanai ko mah, ceh. Cak pulang wak lai, ceh. Mangangak je ustaz ko mah, ceh. Awak iko nan makanan awak ko mah, ceh. Nyo diambiak tu lah, ko nyo pulang lai, Pak. Sabab tasingguang puncak kada e. Ah, ko ndak ado nan makan riba nan tingga kali ko kati mah. Ado ibu makan riba? Kaluan dek ibu liak tu. Luan liak, kaluan. Ah, ko ndak bisa ngaluan doh jadi makan riba. Jadi ambiak-ambiak bungo di bank tu lai, Bu. Jan disalang-salangan pitih ka urang kalau ka babungo. Sudah tu Nabi mancaliak urang malakak kapalo, tak, balah kapalo. Rap, pacah kapalo, Bu. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Ini umat juga Muhammad. Umatmu juga. Astagfirullah. Kapalo, Bu, nyo pakai martil duo, tak, balah kapalo e. Elok lo baliak, tak, balah lo kapalo e. Elok lo liak, pacah lo liak. Elok lo liak, pacah lo liak. Dilakak lo baliak, pacah lo baliak. Siapa ini Jibril? Ini umat engkau ya Muhammad. Salamo iduik di ateh dunia, nan kaniang e ko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki e. Lai pernah kaniang wak samo tinggi jo ampu kaki wak, Pak? Bilo? Tu sujuik. Ya. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Lah itu baco di siko ndak? Ah, ya. Urang nan indak amuah sujuik, Bu. Kan ado lo manusia ko di ateh dunia ndak amuah sumbayang dek udah. Nyo lai bantuak urang bana bantuak e. Kapalo e di ateh lo, model awak lo kapalo e. Kaki e di bawah lo, kapalo e di ateh lo, mak. Pi nyo maleh sumbayang. Nyo ndak amuah solat. Kalau makan kancang e, Pak. Pagi nah lah tibo di leh anu tu, baliak talua e. Dulu lo pado urang sumbayang subuah makan talua e gin. Kalau ka sumbayang maleh, kalau ka makan cangok e. Kalau bantuan tibo nyo dulu mangango, mari dan. Tapi kalau ka sumbayang, azan ka ado masajik. Ha. Hayya 'alas shalah. Tadanga dek ansua je lah. Ah, ini bahaya, Pak. Orang yang tidak mau salat, maka orang yang tidak mau sumbayang, maka nanti memecah kepala sendiri. Pacah kapalo e, dilakaknyo, sakik. Elok lo liak, pacah lo baliak, dilokok lo baliak. Sampai bitu ajo karajo. Apa masalahnya ningko? Orang yang tidak mau sholat, tidak mau sumbayang limo kali sehari semalam. Sudah tu Nabi mancaliak, Bapak, lalu di pekuburan Siti Masitah. Harum bana tabau ni Nabi. Apa ini Jibril? Ini haruman kuburan wanita. Masitah, suaminya dan anaknya. Ah, karajo ko, karajo manyikek masit tu arti tukang sikek, Bu. Tukang sisir rambuik anak Fir'aun. Jadi, inyo sadang manyisir rambuik, jatuah sikek, jatuah sisirnyo, ah, kato baliau, "Taisya Fir'aun, matilah Fir'aun ko baa," kato. Ha, mandangan model itu, dikaduan di anak Fir'aun ka Fir'aun. Lansuang, ini Masitah diabuih, Bu, dinyaloan api jo kancah gadang, dimasuakan Masitah jo anak-anak bayinyo, jo laki-lakinyo ka dalam. Makamnyo itu, Bu, sampai kini harum semerbak. Sudah tu Nabi mancaliak urang manyabik padi, sakali ditanam manyabik sepanjang masa. Siapa ini Jibril? Ini umatmu Muhammad. Apa ini kerjanya? Sakali mananam, manyabiknyo taruih talilan sepanjang masa. Inilah umat engkau, nan lai amuah basada. Ha, tadi lah sadakah awak ko. Lah kumpua sadakah tadi, Bu? Alun lai? Alah, ha, kalau alah tingga pulang je, Bu. Sudah ngaji pulang lai. Ibu kalau minum je mah. Jan ulang lo makan liak. Tadi lah muagiah wakatu 5 minik makan mah. Ah, sadakah lah lo tangko. Kaji se bawa pulang lai. Nah, akhirnya Bapak Ibu, cukuik 17, nampak Nabi saruan Yahudi, nampak saruan Nasara, nampak umur dunia, tibo Nabi di Masjid Aqsa. Turun janjang dari langik, nan partamo ameh, nan kaduo perak. Basipacik di ameh, basipijak di perak. Langik partamo sobok Nabi Adam. Langik nan kaduo basobok Isa Yahya. Langik nan katigo, nan kaampek, nan kalimo, nan kaanam, basobok Nabi Musa. Langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Lai nampak jo ambo dek ibuk lai ko? Lah takantuak awak ndak? Lai bara ambo nampak dek awak, ciek duo? Ha, alun baa bana awak lai tu dah. Kalau lah duo-duo nampak ambo dek awak, tu lah takantuak ibu tu. Sabab target tadi lakek 9.30. Kiro lah jam 10 lah lewat lah, Bapak Ibu. Siko ambo mangaji lah 58 minik, bararti tingga 2 minik lai, Bapak Ibu. Ah, tibo langik nan katujuah, sobok Nabi Ibrahim. Taruih tibo Sidratil Muntaha. Tibo Sidratil Muntaha, tibo awan yang putiah, digunuangnyo Nabi dek awan putiah, taruih ka Hadratil Qudusiah. Tibo di hadarat Allah, ah, kecek Tuhan ka Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rah-" Lai ado awak baco tu, Mak? Lai. Dijawab dek Nabi, Assalamualaika, cek Tuhan, nak kecek Nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Ah, baru manjarik tunjuk, asyhadu an la ilaha illallah. Jan manggarik taruih, attahiyatul mubarakah. Ado lo kawan dek apak-apak ko sabana kancang. Attahiyatul. Yo, attahiyatul mubarakatuh. Tu kawan di sampiang dek apa jadi tak kancang bana garik eh, dek kawan di tangko eh, dek awang, ha, dapek. Dapek deh, Bok. Angkok dek kawan. Cang mana? Ah, kalau padusi tu buruak, Bu, awak padusi batalakuang. Ah, tu. Ah, cudik-cudik kateh. Kalau ado kuciang, tangkok kuciang, Mak. Ah, alah kuciang. Ha, ha. Alah, alah, ko. Ah, ndak model itu doh. Model ma sabananyo tu angko. Manggariknyo, Ibu, sakali. Di kalimah hakikaik. Kalimah tu kan dibagi ampek. Kalimah syariaik, kalimah tarikaik, kalimah hakikaik, kalimah makrifat. Mano nan ampek ko? La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat. Jadi di kalimah hakikaik tu digarikan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, sakali lah tu. Ah, jadi turunnyo lah, Bok. Kok ndak layua lah, taruang layua je. Maunjua je ka bawah. Ndak samangaik je dah. Ado taruang layua gadang kapalo eh. Lah, baa manggariknyo layua eh. Udah, apo nan takana dah. Bagigi-gigi aja dah galak, an takana dah. Taruang takana dah. Ndak yo bana taruang, arah taruang. Nyo takana lo taruang dah tu galak eh. Ah, manggarik ni di ilah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, digarikan teh, Bapak. Baru jalai kaji, Bapak. Setelah itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah sudah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ah, kato Tuhan, "Ya Muhammad, lah tibo engkau kini siko Muhammad. Apa yang engkau minta kepadaku, ya Muhammad?" Aku ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Kalau engkau ndak minta apa-apa, aku kasih gelar Habibullah, Habibullah. Sajak dunia takambang sampai kini, Bu, surang urang nan bagala Habibullah, Pak. Habibullah tu artinyo kekasih Allah. Sudah tu sumbayang 50 kali sahari samalam. Solat 50 kali. Sudah tu khawatim surah Al-Baqarah. Apa itu ya Muhammad? Pulang Nabi turun ka bawah. Tibo langik kaanam basobok Nabi Musa. Apa itu Muhammad? Iko sumbayang 50 kali untuak urang Padang Panjang Guguak Malintang ya Muhammad, ya Musa. Ndak ka talok di umaik ang tu doh Muhammad. 50 kali sahari samalam. Bilo nyo ka ladang, nyo ka mancalek ka dek ang kini tu mah. Kok ado caleg di bawah ndak, Pak? Nyo ka mancalek. Kalau ado caleg, Bu, bisuak laki akai Sinayan ndak buliah, ndak buliah lai, Bu. Ndak buliah kampanye lai. Ancak kini, Bu, kampanye, kalau ado caleg tibo, Bu, caliak-caliak bisuak ko, Bu, awak kota Padang Panjang ko sangenek, Pak. Bara kursi Padang Panjang ko lai, 35 ko lah, bara ko lah. Bara? 20 lah kursinyo. Ah, sajak lah ado jalan ka Malalak, manga awak lalu ka Sincin. Kalau lai ado calon urang awak, manga dipiliah urang. Ah, tu kena-kena kecek ambo suak tu. Kadang kan ado lo, Pak, urang siko lai mancalek, urang siko bana. Ah, piliah urang jauah, urang bawah tu, ah. Ama tu bangango-ngango jo bisuak lai. Apo nan ka dapek dek awak caleg, urang awak lai dek munafik eh, Pak. Nyo kianaik, nyo ndak mau liek urang kampuang tu lah. Beko bapangkek lai beko. Banyak lah pitih kayo lah pado awak je. Ah, ati bisuak. Ah, dek jan mintak ka urang, Mat, Muhammad. Ndak ka talok di umaik engkau 50 tu doh, Mat. Tolong mintak baliak. Babaliak Nabi kato, "Ya Tuhan, barek bana, ya Tuhan, ndak talok di umaik ambo, umaik ambo tu banyak karajo, ya Allah. Bunyi kabanyo ka mancalek kan nanti, ya Allah." Ah, tu bah, ado dikurangan dek Allah. Bara dikurangan Allah, Bu? Limo, kini bara tingga? Bara dikurangan namo itu? Ah, 45 namo itu. Manga limo dikurang, bilo ka sudah? Baliak lo liak, baliak lo liak, baliak lo liak. Bilo ka sudah dek ibu tu? Lambek dah awak sudah dek nyo. Lansuang je kurang 45 awak salasai. Kurang limo, tingga 45, baliak lo liak. Yo, 40, baliak lo, liak, bilo awak ka sudah mangaji. Wakatu lah lewat satangah jam di bawah. Ah, nyo caro dipunta dek, Bu. Dikurangan dek Tuhan 45, eh. Amak tu lah takantuak tu, ah. Kalau lah tangguak-angguak je tadi kan mandok sabaliak anu ko. Ha, ha, ha. Lihat dojo ini kau. Bara tingga lai Muhammad? Limo tingganyo lai Kak Musa. Ndak jo talok di umaik ang limo tu doh Muhammad. Mintak kurang baliak kateh, mintak se duo kali satahun. Duo kali satahun. Ah, siko Nabi mantaang kato, "Hai Kak Musa, dari 50 ambo perjuangkan, kini tingga limo lai. Kalau ndak jo amuah urang Padang Panjang tu sumbayang, dari 50 tingga limo. Kalau ndak jo talok di umaik ambo, baranti di umaik Muhammad. Ndak umaik den tu doh." Ah, jadi kalau ndak sumbayang limo kali samalam, awak barati Nabi ndak mangakui awak sabagai umat. Tando urang tu ndak ado, Bu. Nyo tando urang tu sumbayang. Kalau ndak urang, ndak ado sumbayang, ndak caliak dek awak jawi pernah sumbayang. Kabau ge ado sumbayang. Sabab nyo ndak urang dah, Pak. Nan urang nampak sumbayang. Kalau jawi, baa ndak sumbayang awe? Ado ndak urang doh je. Di jawi tu makonyo ndak sumbayang, inyo dek ndak urang. Awak mako sumbayang dek awak urang. Kan iyo urang awak ko ndak? Nan ma nan indak urang mulai bisuak tempo sumbayang lai. Baa ndak sumbayang ni, den banti di urang, eh. Tapi kalau lai jadi urang, rasonyo, ah, solat limo kali samalam. Tu baa lai Muhammad, ndak mintak kurang lai Muhammad. Ndak, Kak Musa, sagan ambo di Tuhan. Dari 50 ambo perjuangkan, kini tingga limo lai. Tu baa lai kamu, wahai Muhammad, ambo turun lai Kak Musa. Turun iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro, dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandah, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tamaik. Limo kali parantian, 17 pamandangan, itu Isra dek Nabi. Dek awak, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah, sampai ka hadrat Allah. Bapak dan ibu, kalau ingin sampai kapado Allah, baraja malongkah langik nan tujuah. Lah pandai awak malongkah langik nan tujuah? Alun, baraja jo ulama. Mangaji tasawuf dulu, kok ndak, ndak ka pandai-pandai. Urang sumbayang, awak sumbayang, nan disambah ndak tantu. Mayangan namo, jo gian namo, eh. Awak manyambah, pi nan disambah ndak tantu. Sia nan disambah, Bu? Sia nan disambah? Nan manyambah? Awak. Urang nan dipasambahan? Ndak tantu. Tampaik manyambah? Salah sadoalah, Bu. Ndak ado yang benar satu pun. Baraja jo ustaz. Tanyo ka sutak tu. Caramah tek, tanyo cek tek. Atau nan disambah ko sabananyo sia tek, eh. Kalau Allah kecek salah kecek Muhammad Arif tek, eh. Baraja tek lo tek, eh. Kecek nan bawa salah. Bawa salah ko. Kalau Allah yang disambah, Allah tu namo Tuhan, Bapak. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Mukmin, Muhaimin, Aziz, Jabbar, sampai Ya Dzul Jalali wal. Tu namo Tuhan tu, Bundo, induak-induak ambo. Nan disambah tu ndak namo doh. Nan ditambah tu zat Allah. Walaupun Allah, walaupun Ar-Rahman, walaupun Ar-Rahim, tu nama Tuhan. Nan disambah zat. Nan manyambah siapa? Kecek awak, awak tadi kan urang tidak. Nan manyambah tu sifat. Caliak, awak tagak sia managakan? Oi, awak talok tagak sia magiah kudaraik? Buluih awak jo tasawuf sadoalah, Bapak Ibu. Managakan awak jo ndak tantu dek awak doh. Ah, ka masuak sarugo lo gati ko. Gagu ambo, Bapak Ibu. Ah, iyo, ambo kecekan terakhir kaji ko, Bu, supayo awak mangkaji tasawuf baliak. Jan wak lupo, tasawuf tu penting, Bu. Tarikat tu jelas. Kalau ndak mangaji tarikat, Tuhan ndak tantu dek awak doh. Urang sumbayang, awak sumbayang. Urang manyambah, awak manyambah. Isi sumbayang ndak tantu, kato doh. Nan manyambah zat, nan disambah zat, nan manyambah sifat, nan dipasambahan tu a'yan karajiah, tubuah nan kasa. Tu mako disucian dulu, Bu. Istighfar dulu, Bu. Barasiah pakaian, barasiah badan, barasiah hati, baru dipersembahkan kepada Allah. Tampek manyambah di mana? Di ayat sabitah nyawa kita. Isi sambah ampek, iman, Islam, tauhid, dan ah, terus kita sekilas sajo mau sampai dunsanak. Mudah-mudahan nanti kita cari ustad, ulama cari, Bu. Kalau ustad kito tuka-tuka je tiok minggu, kan itu model sini. Minggu satu si A, minggu duo si B. Ah, sahinggo awak mampakai je ustad, kalau ustad anu tu di kau, lalok je den die. Tapi kalau ustad anu tu di kau, yo tagak mato den die. Lah, oleh karena itu, itulah kajian Isra Mi'raj kita. Semoga bermanfaat. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naik dunsanak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo dunsanak, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.